Tak lo ia. A leh tuni in ah thusinna tomcing khat gen nuam hang in ah, lungdam bawl Christmas hong tun sim in ah, biakinnte kizem in, khuasung kizem in, zani bang live khawng a na mu hia? Man khawng, decoration, ci leng bel, a kizaihte ei lei kithei pah ni in ah. A pai nai lote tuni tak pai ding. Zing ciang zong pai lai ding. A yang 24 ni zan bel biakinn mah pai zaw ni maw. Hi in ah decoration limtakin kibawl in ah, Zomite in lungdam bawl la i phuah ciang bang kiphuak ei a. Tuni a i pawlpi messenger group ah kong khah phuitong pakte pak silsial ci mah ta. Phuitong pak pen khuakhal hun a pak lo in ah phalbi hun a pak ei. Tua ciang huih khi bang ci a, huih khi hong lang hiuhiau ci in ah. Ei Zogam i dinmun tawh la kiphuak in ah, lungdam bawl i a nopna hong lak ei ve maw. Hong lak in ah, i biakinn sung en dih ve uh, decoration designer te hong design khempeuh sungah hih i meitang a san hih khala cihte pawl pen tun bel a le bel kinei kim zo in ah, i neih zawh ma in ah, Buddha bata te i a tat tong kim a peuh tawh kibang dekdek cih dan khat in ah. Tua ciangin ah a tuamtuam design tuamtuam ci ni maw. Tua ciangin Topa Jesu i lim mahmah zong Sen lamte na Sen mel puasak in ah, Kala lamte Kala mel puasak, Zomite i a dan a New Chaw puasak in ah lim tuamtuam om maw. Kei bel a tangvai kai phial zong neu tungah ka muh cil mah hoihsa kai ciangah, tua lo a dangdang khawng, movie khawng, lim khawng, Jesu lim ahi hangah pen Jesu dia tuah thei lo maw. Vantung a mi tun ciang Jesu zong tua kei muh masak lim mah a pua dia um pah lele kai maw. I san dan, ei i view, i minam le i mimal i khantohna, i pathawi a ni tha ci ni mah tawh, tua dan in ah i lungdam bawl a kibawl i nung zong tawmcik khat gen a khin hang in ah, Christmas tree pen Israel a khang hi peuhmah lo maw. Israel a Christmas tree om lo in ah, Europe gam hi in. Malaysia khawng, Australia khawng, ei Kawlgam khawng vuk kikhol lo ei cianga, Kachin pi ne bel kia in cin hih Christmas tree tunga vuk a bangte khawng i ngaihsut cianga pen, ei kiang khawng kikoih le pen hai tak ei, ci in ah, ai kei le i koih phial zong in ah i feeling pen kilamdang lo khol lo ei ve, vem ci ei kim ah om khol lo. Tua dan mah in ah i zep dan a tuamtuam hi in, tu ciangciang na khuadak leu cin aksipi bel om nai lo dan a ve maw. Hi in ah Christmas i bawl sim in ah pelmawi in decoration tuamtuam om ahi hang in ah, tuate pen a mun a gam ci mai ni tawh kizui in a kizem hi in ah. Pawlkhatte Africa lamte bangin ah singteh khawng, banlateh khawng pa khai num bawng a tampi tak maw. Ahi zongin ah aksi le Christmas tree pen a om lo a phamawh maw. Tua ahih manin ah hih pan a kigen hi mai ni in ah, la na heh kei un ah designer ten lungdam bawl man aksipi khat hong khai lai leu cin tua. Tua khat a ngente ta hi ni in ah, aksipi. Nunglam in aksipi thu tomcing gen khin ing, tuni in ah i lungngaih khop ding in ah Christmas tree thu pen tuni in ah tomcing lungngai khawm nuam ing. I Lai Siangtho bu lem cian ni in ah Piancil a lian 2 a neu, Piancil a lian 2 a neu 9. Simkhawm ni maw vekpi in ah. Piancil a lian 2 a neu 9. A deihhuai, sim ni leh, a deihhuai nek dingah a hoih singkung nam khempeuh, huan laizangah nuntakna singkung le a pha le a sia theihna singkung leisung panin Topa Pasian in posak hi. Huan laizangah singkung a po pen nuntakna singkung le bang hia, a sia a pha theihna singkung. Koi pan posak hia? Lei sung paninah Topa Pasian in a posak hi cinah kimukhia hi. A neu 16na sim ni. Topa Pasian in mipa thu pia a, na ut utin huan sung singkung gah khempeuh na ne thei ding hi. 17na, ahi hangin a pha le a sia theihna singkung gah pen na ne kei ding hi. Bang hang hiam cihleh tua na nek ni-in na si ding hi, a ci hi. A kikham huan sungah, a kikham a sia le a pha theihna singkung gah pen na ne kei ding hi cinah Piancil huninah om hi. Tua pen Pasian inah Eden huan sunga a posak singkung. Tua sing a tomin gen lehang, tua singkung gah Adam le Eve in a nekna hanginah leitung mawhna hong tunginah tuni ciang dong sihna, mawhna thaman sihna hih leitungah lei pan hong kibawl le lei ah na ciah kik ding hi cinah Pasian kammal, Pasian i kamciam hih leitungah a tangtung ahihna, a kikham huan sungah a kikham singgah ne uh ahih maninah mawhna hong lutna tua a masa inah i gen nuam hi. A nihna ah Mangmuhna a lian 22. Mangmuhna a lian 22, a neu 1 paninah 5 sim ding hi hang. Mangmuhna a lian 22, a neu 1 paninah 5. Tua ciangin vantungmi in Pasian le Tuuno tokhom panin a hong luangkhia crystal suang manpha bangin a te selsel gun tui hong lak a, khuapi sung lampi laizangah a luang hi. Tua gun pang tuakah nuntakna singkung po a, khasimin gah ahih manin kum khat sungin 12 vei a gah hi. A tete zong natna dam nading zatui in kizang hi. Pasian samsiatna a ngah peuhpeuh tua khua sungah om lo hi. Tua khuapi sungah Pasian le Tuuno tokhom om ding a, ama nasemte in amah a bia ding uh hi. Amaute in ama maitang mu ding uh a, a taltang tung uhah ama min kigelh ding hi. Topa Pasian pen amaute khuavak hi-in, a tawntungin amaute ukpaisuak ding uh ahih manin, khuamial hun cih om nawn lo ding a, khua a vaksak ding meivak le nitang cihte kisam lo ding uh hi. Amen. Khutbetna tawh Topa kammal muak ding hi. Eden huan thak maw, Pasian, God will restore the Eden, the Garden of Eden. Eden huan pen Pasian in hong restore kik ding. Computer bang hileh, electronic device bang hileh, hong restore kik ding, hong lam kik dingin hih sungah nuntakna singkung pen Topa in hong posak kik ding a, Jerusalem khuathak pen tai bangzah pan le pak a, tai 1500 pan le, tua sungah Pasian in ah hih nuntakna singkung Adam le Eve hun a, a kikham huan sungah a kikham singgah na na posak in, ahi zong nuntakna singkung ahih leh tua a teh pen damna zatui. Amen. Tua a teh in a damna zatui. Tua ahih manin ah i Christmas tree i cih pen nuntakna singkung, ni khat ni ciangin ah gupkhiatsa tate in i ngah kik theih nading, tua nuntakna singkung damna zatui i nek theih nadingin ah, tua singkung in ah bangci a, natna khempeuh damsak in ah, tua ciangin ah tua pen kha khat in ah, kum khat in ah 12 vei ta gah ding hi ci, tua Lai Siangtho sung hong genkholhna. Hih thu a pian theih nading i Topa Jesu in ah Gethsemane huan ah Pa tungah hong na thumsakna pen hih zia hun tak ciangin ah Jerusalem khuathak a piang ding thu pen Mangmupa Johan tungtawnin Jesu mahmah kilak hi-in ah hih thu hong tangkona thu. Tua ahih manin ah i mitkha i bawl tak ciangin ah hih Christmas tree cih pen lim mawkmawk hi lo-in ah nuntakna singkung a hong po ding, Eden thakah a hong po ding nuntakna singkung, sihna om nawn lo ding, natna om nawn lo ding, tua a teh hangin ah mite in ah damna ngah ding ci-in ah tua genkholhna Mangmupa tungtawna Pasian ii hong kilakna thu tuni-in ah ei lungdam bawl ni-in ah hih Christmas tree, Christmas tree pen inn ah maw a neuno khat bek ahi zong koih in ah meikhawng tangsak in, ahih kei leh ei zep theih bang zem leh i lungsim hong bun hi. Bang hang hiam cih leh Pasian kammal sungah om ahih manin ah hih pen milim hi lo, idol hi lo hi. Kizepna mawkmawk hi, hih decoration mawkmawk hi lo-in ah Christmas tree ii a yahta, the meaning of Christmas tree pen tua hi ci-in ah tuni-in ah tomcing gen nuam hang in ah, i naute in a tel theih zawk deuh nadingin ah video clip khat media te in hong ngen a, tua tawh tuni thusinna tomcik a mansak hi ni. What is Christmas tree all about? Is it a custom, an idol, a ritual, or paganism? Know that the Bible is a story of two gardens. The first Adam lost it in the Garden of Eden. He ate a forbidden fruit from a forbidden tree. But the last Adam, in the Garden of Gethsemane, he gave another opportunity to the entire human race that you may partake of the tree of life, which is a shadow, a type, an allegory, a picture of Jesus Christ himself. Every Christmas tree is pointing out that Jesus is the tree of life and his finished work on the cross of Calvary.